يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан гелдик 166-нчы дарсгъа. Дюр чю. وأما ما الفضل في كثرته. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны فكالجاه, абур ягъын алсакъ, адамлар абур этеген ягъы. وهو محمود عند العقلاء عادة. Абур деп айтагъан зат макъталынгъан зат. Абур кимге этилсе де яхшы. وبقدر جاهه عظمه في القلوب. Адамны абуруна гёре юреклерде де шогъар адам абур эте. Гьали, масала, бирев эшитсенг, ола, сен себет геле, палан ерни депутаты, палан ерни имамы десе, юрекге сразу шо абургъа гёре гьал геле сагъа. وقد قال تعالى, Аллагьу Таала шолай Иса пайхаммар алайгьиссаламны макътай туруп айта: وجيها في الدنيا والآخرة. Шолай адамлар багъагъан кюйде, абур этеген кюйде адам эди дюньяда да ва ахыратда да деп айта. Шолай пайхаммар алайгьиссалату вассаламны قد رزق من الحشمة والمكانة في القلوب. Адамланы юреклерине шолай абур этмек салынгъан бугъар. والعظمة قبل النبوة عند الجاهلية وبعدها. Пайхаммар болгъунча да, пайхаммар болгъунча да бар эди, ислам дин гелгинчеге, жагьилия вакъти. Ва ислам дин гелген сонг дагъы да артды деп айта. وهم يكذبونه. Амма шолай абуру бар буса да, ялгъан этеди деп айта капирлер ону. Ону асгьабаларына инжитеди. ويقصدون أذاه في نفسه خفية, дей. Ва пайхаммарны инжитеди яшыртгъын, ондан, мундан бар чы, уьюню алдына мусор ташлап, олай этип, булай этип. Амма пайхаммар алайгьиссалату вассалам حتى إذا واجههم, шу бетге-бет токътаса, гьали сужда этегенде барып ташлай эди тюгюлмю тюени ичеклерин. Амма бетге-бет уьстюне багъып юрюсе, къоркъуп къала эди. Шу гёзлерине къараса, къоркъа, шу зат этсе. وقضوا حاجته, бир затны айтса, шулай эт десе, айтгъанны этип де къоя эди. Аллагьу Таала шулай пайхаммар алайгьиссаламгъа гьал берген болгъан. وقد كان يبهت ويفرق لرؤيته من لم يره. Бир де гёрмеген адамны гёрсе, тартына эди деп айта. Амма бираз гьаллашса, бек сююп къала эди. Сёйлеген заманда сююп къала эди. Къайлат деген къатынгиши пайхаммар алайгьиссалам биринчилей гёргенде, къоркъуп артына гетген болгъан. Энни бир моменти бар чы да, гьали бу ерде пайхаммар, пайхаммар, пайхаммар дегенде бир-бир адамлар шу пайхаммарны бир уллуламакъдан, вагь, мен кимни алдына геле алдым деп къоркъа тюгюлмю? Гьали кёбюсю адамлар шолай бола. Тартына ала бир ерге барса, уллу адам бар деп буса, яда биревню, гьали биревлени байланы уьюне гирсе, яшындан къоркъуп къайда саланы билмей, вазасын сындырып къоямы экен, тюгюлмю, уьйлеринден. Амма простой адамланы уьюне гирсе, яшын йиберип къоя. Сындырма зат да ёкъ, тахтан йыгъылса да ярай, ондан чабып айланса да ярай. Тюгюлмю? Баягъы къатынгиши пайхаммарны алдына гелгенде къоркъуп къалгъан болгъан. فقال, айтгъан: يا مسكين عليك السكينة. Эй мискин, деген, عليك السكينة. Сабур бол, парахат бол, деген. Дагъы да гьадисде бирдагъы гиши гелип, пайхаммар алайгьиссалам янына гелип, къартыллавукъ геле къалгъан. Пайхаммар алайгьиссалам огъар айтгъан: هون عليك. Енгил бол, рагьат бол, деген. فإني لست بملك, мен пача тюгюлмен, деген. Яни олар уьйренген къоркъа туруп пачалардан, гьакимлерден. Пайхаммар алайгьиссалам дюньяны пайхаммары деген заманда гьал геле къала эди дагъы къоркъуп. Амма алайгьиссалату вассалам олай тюгюлмен деген. وأما عظيم قدره بالنبوة, амма булай, как пайхаммар абурун алсакъ, وشريف منزلته بالرسالة, Аллагь оьзюню элчилик берип сыйламакълыгъын, وإناقة رتبته بالاصطفاء والكرامة في الدنيا, Аллагь оьзюню даражасын гётермеклиги, сайлап оьзюню, сыйлап дюньяда ва ахыратда, فأمر هو مبلغ النهاية. Огъар ограничение ёкъ деп айта. Ону сыйлылыгъыны арты-алды айтып болмайгъан кюйде. ثم هو في الآخرة, ахыратда да سيد ولد آدم. سيد ولد آدم. Адам пайхаммардан тувгъан бусакъ да, наслулар бола туруп пайхаммар да тувгъан чы. Оьзю де башгъа, шу бары да пайхаммардан да, оьзюню атасы Адам алайгьиссаламдан да, барындан да сыйлы бола бизин пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Саййид деген зат бийи. Лап уллусу. Иншааллагь, гелеген дарс охужакъбыз дагъы да башгъа гьалларын. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. يا ربي.